neb muaj tsawg xyoo? 20 tsawg, 10 tsawg. Hais kav, 21 os. Pob Cai ne 20 tsawg xyoo na? 14 xyoo kav ne. 15, ua cas tus pem ne haj 14 15 os, ob xim xub yus los. Phauj Mab ne? 13 os. Phauj Maiv? Hais tias, zoo tias, tsawg xyoo Cau Nis na, Cau Nis 2021, lub hli xiab 10 lub ib hlis, muaj tsawg xyoo? Tsawg xyoo? Tsawg xyoo? Tsawg xyoo? Hais tias tsuas tsuas na, tsuas tsuas na. Hais los tias, ob txaj txaj muag me ntsis, tij laug ne. Mus tom qab tso xyuas qhov txaj txaj muag. Hnub niam hnub xiab 10. Koj tsis tau muaj poj niam los muaj? Koj muaj poj niam na? Ob txiv los muaj npe kaim tij xwb. Ob txiv npe phem ces muab hu. Li ob ne, ob zag kov yog ob npe cas? Ob npe hwj. Ua li muaj poj niam tau? Muaj poj niam tau? Muaj. Ob poj niam tus twg? Tus li tus twg? Tus nab tsho liab os. Ua li ob ne me, ob ne, ob npe li cas na? Ob npe cas na? Ob npe Pob ne xeem? Xeem Hwj. Ua yog xav hais li mas cas tsis zoo kais video xeem Hwj os. Li mas ob muaj poj niam tau? Tsis tau muaj thiab. Puaj tub hluas, hluas. Ua li neb cov poj niam tim neb, neb muaj txij tau na? Tsis tau. Ua tus nram ne muaj txij tau, tus nab tsho liab na? Ob muaj txij tau? Muaj txij tau? Ces tus ne muaj. Ua tus nab tsho dawb muaj txij tau? Tsis tau muaj thiab. Ua li tus nab lub tsho tsis paub tsho liab os. Ob txoj hlua, ob txoj hlua. Tsis tau muaj thiab. Cov ne 15 os. Hnub nib pais npe li cas? Nib pais mov nyuj, mov nyuj tsis paub mas. Nib pais lwb tas. Tus nab tsho daj ne, ob muaj txij tau? Ob tus tij ne?